Hai kawan, kembali lagi ke channel Gus Krebek. Saat ini kita berada di salah satu tempat wisata di Bali. Mau tahu di mana? Ayo tetap ikuti videonya. Bagaimana? Sudah ada yang tahu belum ini di mana? Tempat ini bernama Bali Bird Park. Di sini kita bisa melihat beberapa jenis burung yang dipelihara di tempat ini. Mau tahu seperti apa di sini? Ayo tonton terus videonya. Bagaimana kawan? Bagus kan tempatnya? Mudah-mudahan bermanfaat ya. Dan semoga video ini bisa menjadi referensi buat teman-teman berlibur di sini. Terima kasih.